Li diibaratkan makan mah sebelum cukup 40 hari 40 malam mah jangan dimakan. Hmm? Ditahan-tahan mah rasanya mampir gak kuat. Bawaannya kadang-kadang parah pada sakit. Ongkot tamunya betah. Kalau gitu berarti bang ngeganggu. Yang punya rumah mau ngapain? Coba tetamu. Ada bahaya sana namu di lama balik. Alhamdulillah ada yang nemenin. Ciri sampai ke 40 hari 40 malam terpaksa satu hari teh bikin gembolan, bikin buntelan. Kalau buntelan ada 40 buntelan berarti ini udah cukup 40 hari 40 malam. Makan boleh dimakan, pakai boleh dipakai. Duh. Ada aja ini yang kira-kira. Bakalnya diri aku teh jadi lama ini. Padahal mah dari tadi juga sepanjang jalan mah udah ngancem. Obat mah apa lagi? Iya, udah macam-macam. Udah macem-macem obat, telur juga makan kuningan telur ada kali mah bangsa 100 biji. Kurang madu habis 10. Saking nanti waktunya nganten baru teh jangan sampai malu-malu. Iya, emang gua udah ngumpulin apa 20 dapat dapat. Kurang madu. Wayahnya sekarang mah kudu ngikut aturan ini di Tegal, di Tambela Suket. Ya baik kalau memang itu udah menjadi aturan dari Kanjeng Rama Kapal Bakar menunggu 40 hari 40 malam. Sekaligus bantu aman keadaan di Tambela Suket, hati-hati kalau katanya rame sayembara. Lah ini kene udah sepi, tukang dagang udah kagak gitu. Iya, ada puas doang. Yang nonton sayembara udah pada balik. Berarti kalau gitu mau udah sedangnya pada bubar. Berhenti ngurut. Nah begitunya juga wayang ini mah kalau belum jam 5 mah belum berhenti. Mau ada yang nonton ke muka kagak ke. Amanya ngono mah udah dibayar, ini mah belum namanya ini. Kudunya mah ditambahin sejuta lagi mah. Kudu ditambahin namanya punya rumah. Tadi udah ngomong kata kita, kata dia mah nggak ngomong apa-apa, langsung nyata bang-bang wali rupa ngadep pada bang-bang. Siapa ini? Don kenal berarti. Lah kenal dari mana ngeliat di kapan baru? Nih Aku Bambang Waliwarna. Siapa Bambang Waliwarna? Ini aku yang jadi mantunya Wiku Begawan Sekreti. Ah, nggak mungkin. Berarti kalau gitu tiba ngaku kayaknya mah. Bohong, Bang, bohong. Hong bohong. Hoak, hoak, hoak. Pura-pura ngaku padahal mah kagak. Percaya aku syukur, nggak percaya juga nggak jadi soal. Ini ngapa jadi ngejaga-jagain orang liwat? Asal orang liwat kiri dijaga kiri, liwat kanan dijaga kanan. Ini aku yang bakal jadi ganti palang dada jago saibara. Sambil menunggu 40 hari 40 malam. Kalau udah cukup 40 hari 40 malam, jadi ibaratkan makan, boleh dimakan. Pakai boleh dipakai. Asal udah dipakai dia siang malam. Iya. Digepok terus murun kalau kata tukang sarung. Turun memble. Bagian ngoleh lagi. Diembat terus. Jadi mula-mulain kayaknya dia apa? Jadi manja. Ini banyak kerja ini panjang ini. Pokoknya yang kudu jadi lakinya Dewi Sutiragen mah ini nih. Jadi bapak pangletoy begitu lagi sekarang. Menjadi laki. Belum tentu situ lebih kuat daripada diri aku. Ini mah kapan udah ketahuan tuh. Orang mah sama yang letoy sama yang gagah mah kelihatan. Di dapur. Di dapur dia jadi. Sampai pakai gitu teh. Pendalingan kuat pada terbalik. Penyakit udah penyakit durhaka. Lagunya tuh tukang gendang. Giliran udah kenyang mah dikasih ke orang. Nerusin. Di lebay ini mah kita berantem, tinggal berantem. Perang jalan terus. Perang jalan. Kalau belum jadi kawin di lebay ini mah tetep ibaratkan orang berjuang mah moal bakalnya mundur. Dasaran situ mah baru jadi calon laki kapan belum berhak. Panjanur kuning belum melengkung. Belum diterap. Rasanya mah diterap ke belum kali. Saya kira kuning-kuning, Ayo. jangan ke kuning. Kita adu kemonesan, kita adu kepengaruhan, kurang aja di sana. Ditahan gitu. Sekarang mah tong segala pakai perang-perang. Iya, dan perang apa dah? Kasihan tukang gendang udah lagi malam, darah tingginya naik. Sulit, guys, sulit. Ditambah sekarang rasanya mampir itu bisa jalan. Lagi didopong-dopong. Jangan, udah nenek-nenek didopong-dopong. Mbok, tegongnya gantung toh. Nggak paham kalau bukan biasa digolek. Pakai nyangkut ini. Pukul kurang puas. Mual mentak jadi rubuh. Kelihatan pada biarpun ini muda tapi dalamnya mah tua. Tua juga sewaktu-waktu asal jam 12 ke atas juga udah nuain. Kongkoan apa sih? Buat gosok ah kita kongkon itu di jalan. Nonton sentanu. Situ juga sama, di luarnya muda, eneng di dalamnya metua. Nama gitu. Siapa diri sampean? Jangan pakai segala nanya siapa lah, situ aja siapa. Wah, kalau begini mah nggak ada yang mau ngalah. Masing-masing juga bukan berebut kesalahan, berebut benar. Berebut tua. Lebih baik sampean yang nyerah, sampean yang ngalah. Nggak bakalnya ngalah. Mendingan situ yang ngalah. Bukan apa, kok udah disapu ini di depan. Gitunya mah masih ada waktu, masih lama. Dan di sini doang masih lama, pan masih panjang cerita. Baunya mudah kecium, bocong merah. Nasi bawa kemari. Kerupuk kalau bisa taruhin goreng bawang. Situ aja yang keluar. Nyata langsung Bang Bang Wali Warna merasa malu pada Bang Bang Wali Rupa. Dikarenakan tidak ada yang mengalah, akhirnya Bang Bang Ora disongko, ora dinyono, rasa sakit hati aku mual bakalnya hilang. Tetap sampai dimanapun juga mual bakal ada keakuran. Ingat, nanti aku bakal ancem sewaktu-waktu. Udah keluar karang megeneng si Tongo. Si Tongo pantesan rada ceriwis juga kelihatan dari orangnya. Iya, aku yang bakal Kanjeng Rama. Kanjeng Rama, mana bini saya? Apa ya maksudnya teh kurang jelas. Lah bini yang mana? Ngeliat juga baru, kenal juga baru itu. Lah itu apaan ada Kanjeng Rama? Orang Gunung Putri. Yang di sono, no, yang di belakang, yang lagi nyompot. Apa yang di belakang mah comberan kering? Lah bukan ono. Dewi Sutiragen. Begini Praja Satria, kalau Dewi Sutiragen teh orang udah punya laki. Bang Bang Wali Warna. Kapan ini kayak sama Bang Bang Wali Rupa? Ah, moal bakal narima, moal bakal narima. Kapan udah ada jodohnya Dewi Sutirage? Lapan jodohnya yang ini di mana? Bang Bang Wali Rupa tadi udah mantau, udah jauh, nyampe kali ke Cikarang. GC, nyampe ke GC. Iya, balik lagi ya. Balik lagi. Saking simpati. Simpati. Nah, di sini hitung-hitung bergaul. Tadi udah dikalahin Kanjeng Rama Bang Bang Wali Warna pada Bang Bang Wali Rupa. Nah, maka dari itu sekarang mah mungkin yang berjodoh kaula. Ini taruh seumpama diterima juga baik dan baiknya Dewi Sutirage narima. Coba coba kalau misalnya nggak nerima. Tuh. Dianggapnya memurun ini teh orang tua, bukan dianggap tua. Ini rokok mana ini rokok? Hmm? Jangan sampai kejelekan, biar bagaimanapun juga yang namanya orang tua mah kudu nyontoin, nyontoin kebaikan, nyontoin kebenaran. Bagaimana sekarang kira-kira kalau memang situ kepengen kawin maksa pada Dewi Sutiragen, ada syaratnya. Apa syaratnya? Apa? Pete seroda, dodol sekuari, bukan. Ada pertanyaan yang mesti bisa dijawab. Apa kira-kira? Kesatu pertanyaannya, kungkang galine kangkung, kangkung galine kungkang. Wah, repot juga ini mah. Dalang pudin ge nggak ke hati ini, segala ke kangkung kangkung. Artinya apa kira-kira kangkung? Waduh, waduh. Lah, itu mah tuh lain. Depan sengaja lepasnya. Dikata perempuan tapi lelaki, dikata lelaki tapi perempuan. Depan emang anu. Sepasang sekembaran. Itu yang kedua. Beda. Ribet amat ini pertanyaan. Ini mah kudu minta bantuan di atas ini. Kudu berangkat, kudu minta kapitulung pada yang jagat mata. Pramesti Batara Guru, maka dari itu kudu digantung dulu. Kalau memang sanggup jawab pertanyaan, nanti bakal diterima jadi mantu. Sanggup? Sanggup dilebay ini mah. Lah, orang-orang mah ngebelain perempuan sampai kuat ke Kerawang, ke Kerawang. Kalau udah gila perempuan mah jangan pergi ke sono, ke sono mah banyak memedi. Cuman orang kalau udah demen mah udah gak ingat ke situ. Pengennya mah ketemu baik. Bagian kurung ge, ah. Kurung ge luarnya, dalamnya mah gak kurung. Anak kita buang. Nah, sayang mamanya doang berarti. Bagian ntar kita kasih ke tukang penerus. Bilang anaknya tiga. Baik, biar nanti aku bakal minta bantuan pada jaga tata pramesti Batara. Tunggu hasilnya bakal wahyu. Sampai sedara nggak dibantu, nggak dibela, baik dan baiknya kalau nggak ngacak-ngacak soal kayangan, nggak ganggu ngutik-ngutik soal kayangan. Coba kalau misalnya sampai seperti itu, dewa mau pada kemana coba? Apa udah ketahuan sedara yang tua mah kadangkala banyak sukan gede adatnya. Jadi lu madu. Sama bagian pengennya banyak. Ini aku bakal bantu kesusahnya Bang Bang Wali. Jangan khawatir, nanti dibantu. Belum sampai ke kayangan udah dipapak di tengah jalan. Sanggup sampean ngejawab pertanyaan Wiku Begawan Sakremi? Sanggup dilebay ini mah. Namanya orang bela sama saudara, jelek bagus kapan saudara nggak ada bekasnya kan. Kita kudu saling bantu, kudu saling nulung. Diucap paribasa, nulung kanu susah, nalang kanu susah, nulung kanu butuh. Benar kalau gitu mah, biar kata terbalik juga dampak. Dari tadi juga udah mikirin kan, udah pasti jalannya mah kemari-mari juga. Ditahan orang lagi kedinginan. Kalau sampean bisa ngejawab, ayo kita berangkat langsung menuju ke Tabrak. Biar ada kasihan. Apa kira-kira jawabannya udah tahu? Nih, yang di belakang. Apa yang di belakang? Yang di belakang mah atuh sinden. Bukan yang di belakang sinden nih. Pramesti Batara Guru. Mundur kakak wali rupa. Biar nanti saya yang ngejawab. Apa pertanyaan yang tadi? Yang pertama yang disebut kungkang galine kangkung, kangkung galine kungkang. Kalau kungkang galine kangkung, kangkung galine kungkang mah atuh dibilang tua, tua muda, dibilang muda, muda tua. Dibalik-balik. Kalau dibilang tua muda diartikan seperti Pramesti Batara Guru dengan Dewa Narada. Dewa Narada tua dibilangnya muda, tua atau dari umurnya, muda dari kepangkatan atau pegawaiannya. Benar kalau gitu. Nggak bedanya Pramesti Batara Guru dibilang muda, muda tua, muda dari umurnya, tua kepangkatannya. Nggak salah kalau gitu. Pertanyaan ketebak ini Teh Misra. Ya, bener ya. Dibilang lelaki atau perempuan, dibilang perempuan atau lelaki, tapi sepasang. Yaitu disebutnya juga Nakula lan Sadewa. Sepasang sekembaran itu. Wah, jadi ini mengganti makna. Pertanyaannya segitu, udah beres beres. Makanya jangan adatnya digedein. Makanya jangan jangan selot wae. Ibang ambek, asa ngambek mainin selot. Sama toge rada doyan. Saan itu mah saan. Kerjaannya si Oting. Dia mah begitu ada gata. Udah beres sekarang, maka udah diterima jadi mantu Wiku Begawan Sekremi. Bukan kakang yang ninggalin saya yang ninggalin kakang. Diterima Bang Bang Wali Rupa. Nanti bakal dipanggil Dewi. Nyai, anak Kanjeng Rama ini mewayahnya sekarang mah Nyai teh lakinya diganti. Terimain dah. Kudu nerimain dikarenakan jodoh maka pan susah. Bukan kita yang punya aturan, yang punya aturan Gusti yang ini agung yang Maha Kuasa. Kanjeng Rama yang gak jadi soal. Asalkan sayang kepada saya, sayang ke orang tua saya, terimakan apa adanya keadaan saya aman. Cuman pesan orang tua ini bila mana seumpama udah jadi teh jangan ngajo, Jangan berantem wae. Jangan nyesel kalau bisa mah. Sebab apa ini teh Praja Satya timbang luarnya doang muda. Udah. Maksud Kanjeng Ama Maka tukang gampang. Tukang gampang mah memang dia mah luarnya yang tua. Dia muda metik, dia mah nggak ada giginya. Udah lagi gigi diomongin. Udah kebanyakan, alhamdulillah satu persatu juga udah pada ompong semua. Nonggeng. Ya? Ya maksud Kanjeng Ama bagaimana? Nih kalau pengen tahu wujud aslinya, cuma nanya sekali lagi orang tua, terimakan mau? Ya mau tua muda nggak jadi masalah ama berdasarkan udah jodoh pasti kalau bakal terima. Bang Bang Wali Rupa sekarang matong segala pura-pura. Nanti lebay ini Bang Bang Wali Rupa teh kudu ganti wujud asli sebenarnya Bang Bang Wali Rupa. Nyata begitu disuruh ganti rupa hilang musnah Bang Bang. Ya dia semar ke badan. Tuh. Udah kelihatan dan tak. Ya nggak jadi persoalan biar tua ya tinggal tua. Sebab biasanya kalau orang udah tua mah yang muda juga Rosa. Rada gede. Asal kemauan yang nggak diturutin suka ngadat baik nggak jadi masalah Kanjeng Ama. Nerimain. Terimain kaula ama. Ai, ai. Ya, rupanya cerita Bang Bang Wali Warna, Bang Bang Wali Rupa atau disebut Semar dapat jodoh sampai di sini ya, Jang. Apabila mungkin dalam cerita ada yang beda atau ada yang kurang sedikit banyaknya, gua minta dihampura ya, Jang. Nu penting mah kita doain buat Saiful Hajat berkah selamat panjang umur, gampangkan milik rezekinya ya, Jang. Selamat yang nanggap, selamat yang ditanggap. Sebelum kita tutup, kita bacakan pemulang asal wetan pulang ke wetan, asal ti kulon pulang ke kulon, asal ti kidul pulang ke kidul, asal ti kaler pulang ke kaler. Dewa pulang ke kayangan, kebo pulang ke pekandangan, mulih pulang ke jati, pulang ke asal gebang, peniti senebaran sari tutup lawang sigotaka.